Rov qab coj sawv daws tuaj mus saib nyuj saib twm na. Ob peb hnub no tsis tau tuaj mus saib li, niaj hnub mus ua teb pob kws thiab, ho nag hmo noj nqaij thiab ces tsis tau tuaj mus saib li. Rov qab coj sawv daws tuaj mus saib dua. Tswb nrov nrov nram tej nyob ntawm no. Ob niag nyuj ob niag tswb nrov nrov. Cov twm ntshe daj hawv los, daws pub nram tiaj ces twm. Twm no ces tsis tau yuav tswb rau coj, thiab twm niag daj hawv ces yuav tswb rau coj ntshe tsis nrov thiab. Kuv muab cuab coj los pub ntawm qhov niag hav zoov uas tsis muaj zaub no thiaj li tsis tsu zaub, pab niag twm nyob ntawd thiab. Pab niag twm mas no no ntsev. Nab ntses, pub ib zaug ces tag nrho tag nrho ib hnab no, ib hnab mas ib lus, ib lus ces tag nrho tag nrho hnab no. Thab kam los li. Kuv pub tom qhov nyob nyob tod tsis kam los tom no. Nyuj twb yuav khiav npaj khiav. Mus li nyuj khiav plam tas li. Los los ces kuv cov twm no txaus txaus ntshai thiab, yuav tho ntses pub hauv av tso. Tshav ntuj tas, lub hnub twb yuav poob thiab tab sis mas tshav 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 tas. Ob tug no ob tug thauj tom qab no, ob tug no, ob tug loj zog, ob hnub no puv, ob hnub no. Tus no tus xub thauj, peb tug xub thauj tus no. Ob hnub no puv thiab tsheej twm kiag thiab lauj. Ob tug no ob tug nyuag hlob zog, peb tug ntawd ob tug hlob zog. Tus miv miv yog tus pem no. Ob niag nyuj tsis los li. Ub, tshav ntuj tiag tiag. Seem ces muab koj txoj hlua daws, seem thiab yeej tsis khiav, ces muab hlua daws. Zoo nqaij kawg li. Ob hnub loj kiag zoo nqaij kawg. Puv kiag. Nyob saum no nkaus tsis nqis nram liaj li lawm. Rau pub nram qhov tiaj nram qub liaj wb yuav ntawd tsis nqis li lawm, nce saum no. Tus no tus nyuam dawb, dag av ces zoo nkaus li cov ntsuab tas lawm thiab. Ub, cim dhau. Tus no tus dawb zoo nqaij. Tus no ces tus tub hlob ces koj muab rau kuv tus tub hlob na. Ces muab tus no rau kuv tus tub hlob na. Tias nws yuav aus tus phawj twm dawb, koj muab tus phawj twm dawb rau nws na. Ces wb muab tus no rau kuv tus tub hlob. Nws mas wb muab tus xyuas nyuj, hnub ib kuv pais muab chaws pem roob na, muab tus ntawd tab sis xya leej me nyuam ces hma muab tus me nyuam tom lawm na. Ces nws tias hma twb muab tus me nyuam tom lawm ces nws tsis aus lawm, thiab qus qus, ces nws tsis aus lawm, ces nws yuav aus tus phawj twm xwb, twm thiaj seej, thiab twm thiaj tsis khiav khiav. Nyuj mas qus qus thiab khiav khiav ces tsis aus, aus tus phawj twm dawb xwb. Koj muab, rov qab muab pauv tus phawj twm dawb rau nws, nws tsis aus tus xyuas nyuj uas hnub ib kuv mus thaij, kuv muab chaws pem roob ntawd lawm. Yog me nyuam txhob tuag mas nws aus, yog me nyuam tuag me nyuam hma muab tom lawm ces Nws tsis aus lawm, nws hais li ntawd. Ces muab tus no rau nws, yuav muab nws tus niag pem qus qus pem coj los muag tab sis mas cab tsis laib los. Ces muab li no rau nws. Coj los ob niag nyuj los, nyuj los noj ntsev xwb, los nrau twm, nrau twm sib nraus. Ub, tus no khiab plam tag li. Khiab plam tag, cim dhau. Yog pab no txhob muag thaum me na cia loj tag los lawm ib pab lawm tag ntag na. Tab sis nws tsis muaj nyiaj siv thaum twg ntag ces npav txhem xwb ntag. Txom nyem ces txhem cov no ib tug coj los ua nyiaj siv, siv tag ces ho txhem lwm tus no. Tus no no, tus no mas loj zoo nkauj kawg no, tus nyuam no ntev tas zog na. Hnub no kuv muab kuv tus heev dub nrau, tso nrau hnub no. No muab tus heev dub tso nrau tab sis mas uas lawv tus muab nrau kwv ib kub xa tes tsis chwv av, piav yeev, tab sis yeej thiab, them mob kawg. Ntsev pawg lug no tsis noj li pheej yuav los yaim kuv nkaus xwb. Ntsev ntau ntau na, tso tej pawg tsis noj. Tus me me no zoo nkauj kawg li. Tsam no ntxoov ntxoo na, hnub yuav ploj ces ntxoov ntxoo lawm. Tus no, tus twm no tseem qis ob tug nyuj, ob tug nyuj tseem siab. Khub no ces kuv muab cab mus tso pem cov maum nyuj. Cab tso pem coj mus ntaus hawv na, coj mus ntaus hawv kom muaj dej thiaj li nyuj thiaj li haus. Yog tsis muaj twm ntaus hawv ces nqhuab, cov niag hawv ntawd nqhuab tag thiab. Nyuj ces nyuj thab ntaus hawv. Nej mas puv sai kawg. Niag no, niag no mas niag dab tuag tshaj plaws cov no. Dab cov no seej tshaj plaws cov. Niag me aim no zoo nkauj kawg. Niag me aim no cas zoo pauj yeem loj li. Twm zoo li thab tau pom lawv muab twm coj los ua plig xwb, los pom thiab. Pom nkaus lawv muab nyuj los ua plig, ua plig rho twm thiab los yeej laib thiab thiab. Tib co yim zoo, yim twm zoo ces lawv tias txhob nyob ncaj hauv pliaj, ncaj hauv pliaj, ncaj hauv pliaj ces me ntsis tsis hwm tswv na, me ntsis tseem yog tswv los yog nraus li no. Ho yog nyob tsis ncaj uas pob pliaj ncaj tau ib sab kev ces kaum qhov muag tej ces nws hwm tswv. Nim no los muab ntsev rub saum nchuav kuv rho qws laj li no ntshai. Li no ces ntshe muab hu ua niag npoj lem no, kub mas lem tiag li. Muab hu ua niag npoj lem, npoj lem na. Npoj lem no seej tiag. Yog ceeb txhob ceeb neeg, ceeb neeg mas qus tshaj plaws thiab. Tab yog txhob ceeb neeg mas seej seej thiab. Nws npua lem. Leej twg khav pem roob ces rov qab cab tus me nyuam nyuj los mus tso. Nrog maum, tus nyuam nyuj zoo nkauj tiag tiag na. 2 xyoos ntau xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Lawv cov nyuj nram nras thiab nyuj tsis muaj zaub noj ces 2 xyoos ces npaum li os. 2 xyoos ces me me xwb, loj zog tus kauv. Lawv cov nyuj nras tsis muaj zaub noj. Tus no ces nto nyuj no ces haum haum nrau no, nrau ces tab tom kub ces haum haum na. Ib dos thiab plaub tsib nti na. Ib dos thiab ib xib na. 6 xyoo ces ib dos ib xib ces tab tom haum haum na. Thiab tus no tawg loj na, tus no tsis me na. Tes taw, tus no tawg loj teeb na. Lam maj yees no, saib ua si. Kuv cov nyuj ces ob niag loj muaj muag ces cab li no coj tso nrog niag nyuam daj lawm, tab sis muab yog muab rov qab cab mus tso maum, muab tso niag daj ib leeg lawm xwb. Tsis cab mus tso maum, tsis muaj tus nrog maum li lawm thiab. Tus no ces tam sim no twb tseem siab zog kuv tus dub dub uas kuv kaw na, siab zog thiab duav ntev zog. Nyias muaj nyias yeeb yam zoo nraug, nyias muaj nyias xab tais xwb os. Tseem tawg loj thiab tus no. Zoo nkauj, duav ntev siab. Tus no yog 4 xyoos kiag yog kuv tus dub ces tus no loj heev na. Tsis me na tus no. Kub ces haum, nto nyuj ces nrau los haum haum. Nto nyuj ces caws zog los ntev zog los caws zog no ntxiv, tab tom haum. Yog pais tsev lauj, muab nyuj tso ces pais tsev. Tam no los yuav tsaus ntuj thiab. Tag rov qab los mus tsev na. Saib twm thiab saib nyuj. Tsaus ntuj tiag lauj, kab ces quaj, kab tsaus ntuj ces quaj zaum pes zaws lawm. Nws tsis nqis los puag tim no ib zaug li lawm. Nyob pem roob no nkaus tsis kam nqis los li. Laj nce plas no tas tas, plas no mas thaum kuv yuav muag kuv ob niag heev nyuj mas lawv tuaj saib mas lawv tej tug ces nce tsis nto plas no li rov qab lawm. Tej tug ces lawv kuj nce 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 tuaj saum no. Ntawm kev tsheb no, ub, lawv muaj cov nyuj, lawv txaus ntshai li. Ub, los kub, thaum ub tsis tau los kub mas tus no kub zoo tas zog li. Kub los ib sab, muab tso sib nraus kub los ib sab, tso ib sab xwb. Tus no mas zoo coj tso maum los tas lawm tab sis mas yog cov kwv tij Hmoob Meskas li xwb, tsis tau nug niam no seb yog puas muab muag li cas los yog tias seb puas tso rau lawv saib li cas xwb. Thaum ub mas li uas peb tug kwv ntawd ces Hmoob Meskas yeej yuav na, Hmoob Meskas yuav tab sis yuav tso rau yawg saib xwb ces yawg tso ntaus maum ces tsis pub muag thiab na. Ces tso rau yawg saib ntaus maum yawg thiaj kam muag rau thiab. Ces thaum uas loj los mus ces yawg muab pub tso sib nraus ces ib sab lov lawm, ib sab lov ces tshuav ib sab xwb. Ub, kuv mas zoo tiag tiag kuv, thiaj txawj zoo, tus nyob no kuv zoo, tab sis mas cas los ib sab lawm, los ib sab ces sab los rau xwb ib twb tsis tav li ntawd thiab. Nim no laus los mus sab ntawd cia li tshoom thiab tsis tav lawm. Yog txhob tav ne rov qab txuas ib yam li thaum uas lawv, nim no lawv txuas txuas no mas tej zaum yeej tseem zoo nraug thiab. Tab sis mas sab no tav ces ntshe txuas los ntshe tsis zoo nraug. Khuv xim tus nyuj tiag, kub zoo tiag. Kub ces thiaj txawj zoo. Tus nyuj los yog nyuj phab nrab rau phab loj ntawd thiab. Yog, yog npaj kais. Phab nrab phab loj phab no ces yog ib me ib caum thiab. Kub rog rog. Tus no yeej tiag tiag txiv heev nyuj li rau xya xyoo ntawd kiag na. Zoo nkauj tiag tiag. Tab sab no tav ces tsis tshua qhav rau sab no lawm. Thaum nrau hle no peb twb tuaj mus ntsia nrau na, nrau peb lub tshav pem no. Ob peb teg ces lawv sib nyom kiag nrau raug kiag lawm, tsis yog lawv nrau raug thiab, tsis yog ua cas nws nrau kiag lawv ces sib nyom na, sib nyom ces nrov plhawj. Nyuj mas zoo nraug tiag tiag, yog sab kub ntawd txhob ua li ntawd thiab ces yeej ua li lawv hais puab twb tsis npaum lawm. Tab sis xiam sab kub no kiag lawm. Yim zoo tas zog thiab tus nyuj, kua tawg loj siab ntshua dua ntev nqa, xiam tib qho. Tus kub lov yog leej twg, yog lawv kam muag yuav coj mus tso maum mas laib me nyuam kub ntev rau tus no. Tso noob nyuj no yeej txawj thiab, thiab yeej kheev nrau heev na. Tso noob no yeej kheev nrau yeej txawj thiab. Cov tij cov kwv uas yav tag los lawv tu tu yeej nrau txawj thiab lawv yeej muag kim kawg thiab. Tab tus no niag uas kub hle kub lov li no ces nim no tsis zoo tu nrau lawm, yog kam muag coj tso ntaus maum xwb. Tab cov no twb lov kub no los lawv tsis kam muag li. Nim no lawv muaj coob lawm seb lawv puas kam muag li cas. Phab loj tsawv thiab, tu puv puv los ces yeej tsis tshua ntshai thiab, yeej tham maj dam thiab. Kub thiab haus tiag tiag. Thaum txhob tsis tau lov nws kub haus tiag, nws yeej lov luv tsawv kiag na. Qhov ntawd yog qhov nws tshoom xwb na. Thaum lov ces yeej nrov nkuaj zoo nkaus li tshuav li plaub nti kiag xwb thaum uas lov na, yog plaub nti ntawm hav paum kiag, tab sis nim no ces tshoom tuaj ces tshoom lub mag tuaj mus. Zoo nraug tshaj plaws. Kam muag muaj nyiaj mas yuav coj ntaus maum. Loj, tsis yog me. Coj sawv daws pais saib nyuj los xaus li no na. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.